es Erika. ¿Escucharon ustedes la canción? Hablaba de la naturaleza, hablaba de los animales, hablaba del cuidado del medio ambiente. ¡Sí! Y el día de hoy vamos a hacer una actividad muy importante en casita. ¿Sí? Vamos a cuidar y a proteger las plantitas. ¿Sí? Pero para esto necesitamos tener una plantita en casa. Y vamos a realizar esta actividad con guía de mamá y de papá. ¿Sí? Comenzamos. ¿Se cayó mi macetero? Vamos a empezar. Los materiales para la actividad del día de hoy, que es una actividad de vida práctica, necesitamos tierra de cultivo, macetero, puede ser de cerámico, o también vamos a elaborar nuestro propio macetero de material reciclado. ¿Sí? Necesitamos una botellita para utilizar de regador, una plantita en la que ustedes deseen, ¿sí? Miren, una plantita, qué bonita, un trapito. Si tienen una palita chiquitita también puede ser, o también pueden ustedes utilizar de repente si tienen ahí los instrumentos para lo que es jardinería, ¿sí? Eso también para que puedan ustedes remover la tierra y ponerla en la maceta, ¿sí? Un pincel, una esponjita pequeñita, témpera, ¿sí? Vamos a iniciar primero en la elaboración de nuestra macetita con material reciclado, ¿sí? Cortamos el agua cielo, es agua grande de 3 litros, lo cortamos por la mitad y vamos a hacerle sus cortes también. Mamitas, ustedes ayudan aquí, ustedes tienen que ayudar acá los pequeñitos, van a hacer sus cortes en tira, no tan largas, solamente medianas y ya está. Luego estas tiras, mamitas, ustedes las doblan de esta manera, la van a doblar así, ¿sí? Las van a doblar de esta manera, ¿sí? Listo, ahí está. Luego van a hacer 2 huequitos, pueden hacer con ¿cómo se llama? Lo pueden hacer con aguja, una aguja punta roma gruesa, hacen 4 o 3 huequitos, ¿sí? Debajo de la botella. Listo. Ahora, para decorar, si ustedes tienen acrílico, sería mejor, ¿sí? Vamos a decorar. Nuestros niños le van a dar ustedes a sus pequeños la témpera y con la esponjita van a empezar a decorar. Miren, vamos a empezar a pinto, pinto, mi maceta, qué bonito, pinto, pinto, mira, mira, va quedando mi maceta, qué bonito, miren cómo va quedando. La esponjita, pinta, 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 pinta tu maceta. Y así vamos decorando nuestra maceta. Miren, qué lindo. ¡Qué bonito! Siempre es recomendable que todos los materiales ustedes lo tengan ya en la mano, ¿sí? Y explicarle a los niños qué materiales vamos a utilizar, ¿sí? Primero utilizamos esto, vamos a decorar la maceta y así sucesivamente le damos uso. Ahí está mi macetita. Ya lo decoré, la parte de... Decoramos toda la maceta haciendo el moteado. Esta es una técnica del moteado. ¿Sí, mamitas? Vamos haciendo, ahí está. Los pequeños van a ir ayudando de esa forma y le van a indicar también
que vamos a tapar. Siempre todos los materiales que vamos a utilizar, ellos tienen que aprender también a guardarlos, ¿sí? Guardamos, ahí está. Y ahora abrimos otro color. Ellos pueden elegir ellos que elijan el color que desean pintar su maceta, ¿sí? Y ahora vamos a utilizar el pincel. Con su ayuda ustedes van a también a enseñarles a pintar con el pincel, ¿sí? El pincel es para pintar esas tiritas que hemos cortado, ¿sí? Ahí está. Miren qué bonita va quedando mi maceta. ¿Y cómo lo estás pintando? ¡Ah! ¡Qué bonita está quedando tu maceta! ¡Qué bonito! Y voy decorando de esta forma, ¿sí? Ya está, lo voy pintando de esta forma. Ya nos falta poco. Listo. Ahora sí. Entonces, igual, vamos a guardarlo a un costadito, tapamos, les enseñamos, ellos ya saben enroscar y desenroscar. Guardamos. Ahora sí, guardamos las témperas y esto lo llevamos para que se seque. Mientras se va secando, vamos a hacer lo que es cómo vamos a cultivar. Vamos a poner un pedazo de papel periódico, la maceta, ¿sí? Y lo primero que vamos a abrir es nuestra... perdón. Ya, está bien. Lo que primero vamos a abrir es nuestra tierra. ¿Sí? Ahí está. Y ustedes van a indicarle a sus pequeños que ellos van a coger la tierra con sus manos. Así es, mamitas, con sus manos y van a echar la tierra. Muy bien. Que lo huelan también. Huele a tierra. Mira la tierra. Con esto, la tierra le da vida también a la plantita. Le van indicando, ¿sí? Listo. Vamos a echar un poco porque como tenemos aquí también. Listo. Y luego vamos a trasplantar nuestra plantita. Cogí esta plantita yo porque es una plantita muy bonita. Miren, esta plantita tan bonita que es. Miren. Vamos a ponerlo aquí. Vamos a trasplantarla ahí la plantita. Muy bien. Y ellos que sigan echando, cogiendo con sus manitos y van a seguir echando la tierra de cultivo. ¿Sí? No importa si es que se les cae un poco de tierra. Lo importante es que ellos puedan vivir esta experiencia. Esta experiencia es única, mamitas. El poder enseñar a nuestros niños a conservar otra vida, que es una planta. Qué bonita, mira la plantita, mira ahí. Sigue echando. Le va siguiendo indicando. Ahí está. Y también con tu pala, como ellos ya saben también coger la pala también. Que lo hagan también con su manito o si no con la palita también. ¿Sí? Van cogiendo con las dos. ¿Sí? Lo otro que le decía con su mano para que ellos puedan sentir también la textura de la tierra. Es muy importante porque lo huelan, que lo sientan. ¿Sí? Estamos trabajando también ahí bastante lo que es la actividad sensorial. Miren, ya va quedando mi plantita. Vamos a echar un poco más. ¿Está? Vamos echando un poco más. ¡Listo! Y ahora sí. A ver. Listo. Ahí está la plantita. Miren, me sobró para otra plantita.
Me sobró tierra para otra plantita. Ahí está. Ya hemos utilizado esto. Y ahora vamos a enseñarles a nuestros niños a cuidar la plantita. Si ustedes desean, le pueden poner nombre, ¿sí? Pueden ponerle nombre a la plantita, decirle que se llama de repente Juanita, o de decirle, por ejemplo, en el caso mío es un ají, es una planta de ají limo, ¿no? Entonces le voy a poner ajicito. Mira, mi plantita de ajicito. Y con un regador, o si no, también ustedes fabrican su propio regador, que es con la botella de plástico. Le hacen un corte en la botella, chiquito nada más, o si no le hacen puntitos, orificios en la botella, ¿sí? Y vamos indicándole al niño que riegue la plantita. Mira, la plantita tiene hojas. Mira, qué bonita la plantita. Y lo vamos a poner al sol. Y todas las mañanas, dependiendo de la planta que ustedes van a escoger, la van a ir regando. ¿Sí? Siempre pregunten qué tipo de planta van a ustedes trasplantar, si es de sombra, si es de sol, y enséñenle todas las mañanas a sus niños a que ellos mismos rieguen sus plantas. Háganles acordar que tienen que regar las plantas. Terminado esto, vamos a enseñar al niño también, ahí está mi plantita, a guardar. A todo lo que hemos utilizado lo vamos a guardar. Lo guardamos, le decimos que lo que ya no vale lo botemos al tacho de basura. Y el trapito, ¿para qué nos sirve? Para limpiar nuestro espacio. A ver, vamos a limpiar la mesa. Muy bien, qué buen trabajo. Vamos a limpiar nuestra mesa. Muy bien, ahí está. Estamos limpiando nuestra mesa después de lo que hemos trabajado. Buen trabajo, mi pequeño. Muy bien. Ya está. Y así de esta manera terminamos nuestra actividad de hoy, que es con referente a un poco de el cuidado de nuestro medio ambiente. ¿Quiénes nos enseñan esto? Ustedes, papitos. Si los niños aprenden desde pequeñitos a cuidar la naturaleza, a cuidar a los animales, eso se lo van a llevar hasta adultos. Así que esto nos enseña a cultivar, a cuidarnos, a cuidar la naturaleza, a cuidar las plantas, a tener un jardín, a tener unos animalitos. Cuida la vida. Hasta la próxima actividad. En el fondo tiene corazón, la naturaleza tiene maravillas que te las ofrece con amor. Esta es